Asile tuzaan Bible kan cawnnak Efesa cawnnak kan thawk ṭhan lai i tuzaan caan tiang zong damnak he hnangam daihnak he lam a kan hruaitu tuzaan zong a kan phanhpitu kan Pathian min thiang kan thangṭhat. Ka pa zong damnak ka hin Pathian nih a pek i lam a hruai caan a kan pe a pek khawh i a dam zong a dam caah tampi kan i lawm ti kha nan chim ta ka duhmi si. Tuzaan ah a rak kan zohtu ding vialte hna le hi hnu hmailei a kan zohtu ding vialte hna zong nih thinlung taksa thlarau he damnak he nan rak zohnak lai zong kha zaangfah kan in nawl hna. Cun Laimi Hakha holh ai hrawmmi, Hakha holh a fiangmi vialte hna nih hi hi kan thawngṭha hi an theih khawh nakhnga khi rak theihter cio khawhnak dingah share zong kha a si khawh ahcun nan rak share nak lai zong kha kan in sawm fawn hna. I tuzaan kan cawn dingmi hi Efesa dal thumnak a si. Cu bantuk cu he pehtlai in tuzaan ah cawnnak kan kal hlan te ah Baibal thiang pakhat te ka rel lai i cu khawh cun ka pa nih thlaza a kan cam thla a kan campiak lai hnu ahcun Baibal cawnnak ah kan kal te ko lai. Tuzaan kan cawn dingmi Efesa dal thum a si bantukin dal thum caang khatnak kha ka rel ko lai. A cungtlangpi Paul nih Jentail mi hna ca i a ṭuanmi rian. Efesa dal thum caang khatnak hi thil vialte hi ka lung chungah i chia in nanmah Jentail mi hna ruang i Khrih Jesuh ca thongtla a simi keimah Paul nih Pathian sin ah thla ka cam. Ka Cathiang relmi Bawipa nih thar in suahnak an piak piak ko seh. Tu cu ka pa nangmah nih thla kan cam piak law. Thla ka cam. Oh, siseh thla ka cam lai. Hallelujah a thianghlim i kan daw bik tu Jehovah kan Pa. Tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i rili ral a ummi hna he hmaiton in Zoom hmangin na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh tikah hin kan i lawm taktak. Asia Minor ah aa dawh bikmi khua Asia pangpar ti hmanh ah an rak timi Efesa khua i zumtu hna sinah nangmah mithiang Paul nih ca a kuatmi hi pakhat hnu pakhat kan zoh tikah na thluachuahnak tampi kan rak co cang bantukin tuzing zongah dal thum hmangin na thluachuahnak thlarau lei ah tampi kan co khawh nakhnga a ngaitu le hi thil a rak theitu vialte cungah na thluachuahnak a thar in tlung sehlaw na bia ah hram an but i an nunnak na bia ah a dir khawh nakhnga nang nih thluachuah kan pekpiak ṭhan ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan thawk colh lai. Tuzing hi dal thum kan phak ni a si. A sunglawi ngaingaimi a si. Hi Efesa cakuat ah hin thlarau lei biatak hnukthum, zumtu a cawmtu a um i cucu kan zoh cangmi dal hnih zongah tampi kan rak hmuh bantukin tuzing zongah hin kan van hmuh ṭhan laimi hi a sunglawi ngaingai mi si. Le tlangtar hi ai lo lo i Lai Baibal Thiang nih tlang a tarmi cu zeidah si kha? Dal thum cung i Lai Baibal Thiang tlang a tarmi kha? Paul nih Jentail mi hna ca i a ṭuanmi rian ti si. Oh, a si. Khati khan Lai Baibal Thiang ah tlang a tar i Study Bible ka tuahmi ah hin a tlangtarmi kha ai dang deuh. I Study Bible ka tuahmi hi a tlangtar hi John MacArthur Study Bible timi kha ka lakmi si. Zeicahtiah ka study ka tuah ve lengmang tikah hi pa hi Bible a dothlat ning hi ka duh ngai. Cucaah John MacArthur Study Bible timi kha tlangtar ah hin ka hmanmi si. Cuka i a tlangtarmi ahcun biathli langhter a si tiin tlangtar kha biathli langhter a si a ti. Cu biathli cu zeidah a si? Kan van zoh lai a chung bia kan lut lai i Caang khatnak hi a rel cangmi kha ka van rel ve hmanh lai. Hi ruangah hin kei nannih Jentail mi hna caah Khrih Jesuh ah thong i a tlami pa Paul hi a ti. Rom khualipi ah thong i a tlaknak a chan kha Paul nih nanmah Jentail mi hna caah asilole Lai Baibal theng ah ruangah nanmah Jentail mi hna ruangah thong i a tlami pa keimah Paul nih a ti. Zei ruangah dah Paul hi Jentail mi hna ruangah thong a tlak ti ta hi nan ruat bal maw? Ṭha tein hi ca hi na rel ahcun aw ziah Paul kha thawngṭha bia ruangah thong a tla ti si loin Jentail mi hna ruangah maw thong a tlak ti kha ruah a fawi te i kan rak theih ning ah Paul cu thawngṭha bia ruangah thong ah a tla Rom khua cun a donghnak a hngawng zong an tan ti kha martar in kan hmuh mi si. Asinain amah nih ai chimnak ah cun nanmah Jentail mi ruangah thong ah a ka tla tiah a ti. Cucu a sullam zeidah a si hnga timi kha kan hun zoh tikah Paul kha Jerusalem khua i an tlaihnak kong kha lamkaltu dal 20 le dal khatnak ah kan zoh ah kan hmuh i lamkaltu dal khat le dal dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang ruknak a cungah khan temple ah an tlaih. Temple ah tlaih a si. Paul an tlaihnak bak kha khaka khan a ṭial cang i cucaah cun khaka zawn kha van rel ah a ṭha ngaingai lai tiah ka ruah i Lamkaltu dal 21 caang 26 in caang 28 tiang kha van rel sehlaw ngai tu si mu. Ṭha tein ngai tu si. Lamkaltu dal 21 caang 26 in caang 28 tiang. Cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i a thaizing ah i thianhnak phungphai kha a tuahpi hna. Cun biakinn chungah khan a va lut i an i thianhnak caan a dongh tiangah ni zeizat dah a si lai i cu a dongh tikah an ca raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu a va chimh. Ni sarih kha a dongh deng nawn tikah khin Asia ram in a rami Judah mi tlawmpal hna nih Paul kha biakinn chungah cun an hmuh. Mizapi kha an tuai ciammam hna i Paul kha an tlaih. Israel mi hna, ka bawm tuah u. Kan bawm tuah u. Hi pa hi pei a kenkip lo ah a kal i Israel mi ralchanh le Moses phungbia ralchanh le hi biakinn ralchanh in mi a cawnpiak lengmangtu hna cu a si cu. Cun atu hi hi biakinn chungah hin Jentail mi hna hmanh kha a luhpi hna i a thurhhnawmhter cang, a thurhhnawmhter cang, tiah an au. Kha Paul kha an rak tlaihnak a chan bik cu Jerusalem temple ah Jentail mi hna a luhpi tiah an timi si. Le khaka kha Lai Baibal thiang ah khan biakinn biakinn a ti lengmang ko i a sining taktak ahcun biakinn tiah leh kha a ṭha deuh lo nain ka ti nain zeicahtiah cun biakinn timi le Judah mi temple hi ai dang taktak mi a si ti kha theih a ṭha ngaingai. Kannih kan biakinn cu a chungah kan lut i innka kan luh le cangka pulpit a lang colh. Zeihmanh a khan bal le vei kha a um lo. Pulpit hnunglei tu ah khin puan an hei zar a si ko i. Asinain temple timi hi khaan thum a si i a lenglei bik khaan hi tualrawn tiah min an bunh i cuka cun Jentail zong an lut kho. Lu an senh hna. Jentail mi. Asinain khami tualrawn in temple chung luhnak dingah khan innka lu cungah ca an tarmi cu cuarpar tan lomi Jentail nan lut kho ti lo timi ca hi an tar. Le khaka a temple chung taktak ah khan Jentail mi luh kha an sianh ti lo. Kha bak kha atu i an relmi Paul nih hin temple chungah Jentail mi a luhpi tiah an ruai. Cu ruangah an tlaihmi si. Khakha philh lo ah a ṭha ngaimi si. Cu ruangah cun tuzing i Efesa dal thum cang khat kan relmi ah Nanmah Jentail mi ruang i thong ah a tlami pa keimah Paul nih hin aa ti tikah hin Jentail mi kha Paul nih a rak tlunpi hna. Asia ram i thawngṭha bia a va chimnak hin atu hi Paul cu a rak kir i an ram ah Jentail ram vialte khan thawngṭha va chim. Cu Jerusalem an ram i a rak kir ah khan Jentail ram i a thawngṭha chimnak a ngaitu hna cheukhat nih an rak zulh. Cu tikah Jerusalem an phak tikah khan Jerusalem temple ah Jentail mi hna luh sian lonak ah khan a luhpi hna tiah an ruah caah an tlaihmi a si. Atu a relmi kha caang 20 le caang 8 tiang a si. Caang 20 le caang kuanak te kha van rel ta hmanh law zaangfah tein 29nak te kha. Caang 20 le caang kuanak. Hiti an ti cu Efesa khuami Theophemus kha Paul he khan Paul he Paul he khua Paul he khua chungah an hmuh hna i Paul nih biakinn chungah a luhpi tiah an ruah caah a si. Ha. Lunghrinh bia rumro si a taktak in a luhpi le luhpi lo zong an thei lo. Mah hika ah hin ṭha tein theih dingmi cu a van rel ah khan a fiang kha a min kong kha fiang tein a van rel lo mu ka van rel ve lai. Zeitintiah tuan ah Efesa mi Trofimas a min kha Trofimas a si. Trofimas kha khua chungah amah he an hmuh i cucu Paul nih temple ah a luhpi rua tiah an ruahmi a si kha. A ngai taktak ahcun Jentail mi hna luh sian lonak temple chungah Paul nih in Trofimas Efesa khuami kha a luhpi hrimhrim lo. Chun ah khua chungah Trofimas timi pa he an i chawh le kha an hmuh. Cu tikah cun Paul nih hin kha pa, Jentail pa, a bik tak in Efesa khuami a min hmanh a chim Bible nih Trofimas. Kha pa kha temple ah Jentail mi luh thian lonak ah a luhpi rua tiah an ruahmi si. Ruahnak le zawndamh bakin mah kha an tuahmi si. Cu ruangah cun Paul nih hi Efesa cakuat Dal thum caang khatnak i nanmah Jentail mi hna ruangah thong a tlami pa a timi nanmah timi zongah hin Jentail dang khuadang ramdang kha si loin Efesa khuami bak a min hmanh Baibal nih a ṭial i Trofimas kha pa kha Paul nih Jentail ram in aa rak tlunpi i Israel ram an phan i an khualipi Jerusalem ah a kal tikah Trofimas he Jerusalem ah khuachung i an i chawh kha an hmuh hna. Mi nih kha lio ah khan kan theih dingmi cu miphun timi hi an miphun sinak he aa tlaimi thilthuam an nei dih. A langhlatpi zong in cu miphun kha miphun ti kha theih khawh dih an si. Bianabia ah Kawlram ahcun phungki pawl cu zeitluk hlat zong in phungki a si ti cu theih lo khawh a si lo. Zeicah uniform an nei. Kha bantukin hi vawlei Biakam Thar an ṭialnak vawlei ah hin miphun nih hin anmah miphun uniform kha an nei dih. Mirang nih cultural dress an ti i cultural dress kha an neih dih caah a langhlat pi in zei miphun a si ti kha an i hngal kho. Cucaah Paul nih ai kalpimi Trofimas kha Jentail mi a si bantukin Jentail mi simi hnipuan he aa hruk i Paul cu Judah mi si Judah mi hnipuan aa hruk. Kha tikah an zoh tikah Paul hawikom pa Trofimas cu Jentail mi bak a si ti kha an palh lo i khakha Paul nih temple ah Jentail luh khawh lonak hmun a luhpi rua tiah an lunghrin i an tlaihmi si. Khakha Paul kha thong a tlaknak a hrampi bak kha si ti kha kan thei a herh ngai mu. Bible a fel tein a rak um. Cu ruangah hi caang khatnak kha hi ruangah hin kei nannih Jentail mi hna ruangah caah Khrih Jesuh ah thong i a tlami pawl hi tiah a von i tinak kha si. Rom khualipi thonginn i a umnak a chan a hrampi taktak cu Jentail mi kha Jerusalem ah temple a luhpi rua ti an lunghrinh ruangah si tikah ka thongtlaknak a hrampi hi nanmah Jentail mi ruang bak ah a si ee ti kha a van chimmi si a ṭha ngaingai. Caang hnihnak kha van rel seh law maw caang thumnak tiang kha kan zoh lai cu. Dal thum caang hnih in caang thum tiang te. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti a ka fial ti kha nan theih cio nan theih cang ṭheo lai. Pathian nih a thuhmi a khuakhannak cu ka sinah a phuan i a ka hngalhter. Hi kong hi tawi tein nan sinah ka rak ṭial cang. A ṭha tuk. Baibal leh ning kha tlawmpal te ai lawh lo caah cuai thlai ding Baibal hna kan van nei hi a ṭha tuk. Atu a relmi kha a ṭhatnak tampi um lakah a hrelhmi a um. Cucu zeidah a hrelh ti ahcun ka van rel hmanh lai mu. Nan ca i khiahmi Pathian zaangfahnak caan kha ka sinah pek a simi hi nan hngalh taktak ahcun zeitintiah cu biathli cu langhnak i hngalhter ka si kha hlanah tawi tein ka ṭialmi kha khakha nan rel ahcun nan hngalh lai. Kha langhnak in hngalhter ka si by vision. Pathian biathli ka hngalhmi hi langhnak bak si, vision bak in a si ti kha Lai Bible ah vision ti kha um lo ee. Khaka zawn te kha. Cucaah cun Mirang ca hna nan rel khawh ahcun nan rel ah a ṭha bak lai. Pathian biathli ka hngalhnak hi Vision in a si, langhnak in a si. Ti bak kha a chim cang. Cucu khuazei ah dah vision in langhnak in a hmuh ti kha Bible ah kan van zoh hmanh lai mu. A fian lai ning cu. Lamkaltu dal 20 le dal hnihnak caang 17 in 21 tiang kha van rel hmanh a si mu. Lamkaltu dal 20 le dal hnih caang 17nak in Caang 20 le caang 1 tiang sama. E. Jerusalem ah ka kir ṭhan i biakinn chung i thla ka cam lio ah langhnak ka hmuh. Cu langhnak ah cun Bawipa kha ka hmuh i a ka thawh i, Khulrang in Jerusalem khua hi chuahtak tuah, zeicahtiah hika i a ummi hna nih hin keimah kong i na chimmi bia hi an cohlang lai lo, a ka ti. Cun kei nih Bawipa pumhnak inn, innkip ah ka kal i nangmah an zummi kha ka tlaih hna i ka tuk hna. Cu ṭha tein na hngalh ko. Cun na tehte a simi Steven kha an thah tikah keimah hrimhrim zong kaa tel ve i amah thah kha ka hnatlakpi ve hna i a thattu hna an puan a rak fimlawmtu kha ka rak si, ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a ka thawh i, Kal ko, zeicahtiah ramhlatpi i a ummi Jentail mi hna sinah kan thlah lai, a ka ti, tiah a ti. Ah, mah khakha Langhnak bakin ka sinah Bawipa cu ai lang. Kha. Ai langmi si hi vision si cu mu. Hi caang 18nak ah khan amah kha ka hmu. Langhnak bakin Jesuh hi a hmu. A umtuning cu Jesuh kha hringhram bakin Paul sinah hin ai rak lang. Cucaah cun Jesuh nih khulrang in Jerusalem i chuahtak, zeitintiah ka kong na hngalhtermi kha an zum lai lo hih. A sinah Jesuh kha ai lang, vision timi langhnak bakin mah hi a hmuhmi si. Cuticun amah Paul nih Jesuh sinah Bawipa sinah cun ah sinakok kip ah nangmah zumtu kha ka tuk hna i thong i ka thlak hna khan an hngalh dih. Na ca i martar Stephen thisen an chuah lio zongah kei zong a pawng ah dir in a thihnak ding hnatlakpitu le a thattu hna puan a kilvengtu ka si tiah ka ti. Kha Jesuh aa rak lang lio i Jesuh nih kal a ti a thlah lio ah ah si lo Bawipa ka kong hi mi nih an hngal tuk ee. Kei cu nangmah zumtu a rak hremtu Stephen an thah lio hmanh ah a hnatlakpi dawh ka si cu aw ti kha Jesuh sinah khan a rak chim. Cu tikah Jesuh nih zeidah a van leh ṭhan ti ahcun anih nih ka sinah chuak law hika hmun in a hlatnak Jentail mi hna sinah kan thlah lai tiah ka ti. Cucaah cun Paul hi Jentail mi hna sinah khamhnak thawngṭha a chimmi hi Jesuh thoṭhan Jesuh bak kha a sinah langhnak in ai lang i a fialmi si. Khakha atu dal thum i fel tein Paul nih a van ṭialmi ka si. Jentail mi hna sinah thawngṭha ka chimmi hi keimah lungthawhnak sawsawh in ka chimmi si lo, ka duhnak ruang ka chimmi zong si lo. Jesuh hrimhrim pei ka sinah ai lang i kha a ka hngalhtermi si cu ti kha tuzing i kan relmi ah hin a um nain Lai Bible thiang khan a um rua lo. Van rel ṭhan ring hnik Lai Bible thiang kha caang hnih in caang thum, caang li tiang zong kha si ko seh. Efesa dal thum caang hnih in caang li tiang te. Oh. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha nan theih cang ṭheo lai. Pathian nih a thuhmi a khuakhannak cu Ka sinah a phuan i a ka hngalhter. Hi kong hi tawi tein nan sinah ka rak ṭial cang. Ka ṭialmi kha nan rel ahcun Khrih biathli kha hngalhnak Khrih biathli ka hngalhnak kha nan hngalh khawh lai ti kha pali tiang si si. Si kha kha langhnak vision timi kha a tel bak lo lai ca. Mah kha kha a poimi cu si. A hrelhmi lakah a poi cemmi cu mah kha kha si. Ka van rel ve ṭhan hmanh lai. Nan ca i khiahmi Pathian zaangfahnak caan kha ka sinah pek a simi hi nan hngalh taktak ahcun zeitintiah cu biathli cu langhnak i hngalhter ka si kha kha langhnak i hngalhter ka si kha mu vision bak i ka hmuhmi si kha nan hngalh kha langhnak vision kha um. Khakha a hlan i tawite ka ṭialmi kha nan rel ahcun Khrih biathli ka hngalh ning hi nan hngalh lai ee. Cucaah cun hika biathli a timi hi zeiset dah si kha kan zoh lai cu. Ka khan biathli timi hi atu ah ka relmi ah khan voihnih a um. Caang thum ah khan zeitin zeitindah cu biathli cu langhnak i hngalhter ka si kha hlan ah tawite i ka ṭial cangmi kha khakha nan rel tikah Khrih biathli ka hngalh ning hi nan theihthiam lai. Biathli biathli Lai Baibal thiang aa thupmi Pathian khuakhan a ti. Ai thupmi kha biathli cu si ko. A sullam in a leh ca si lai Baibal kha. A sining taktak ahcun ai rak thupmi, hngalhter a rak si lomi, a thli, biathli a rak si. A hlan ah phuan a rak si bal lo ti kha a si. Caang nganak hin van rel thluahmah u sih law caang sarih tiang uh, zeilo tiang kha si ko. Caang nga caang ruknak kha van rel law cu biathli zei dah si timi kha a lang ko lai. Caang nga caang ruk. Hi caang nganak hi biathli hi a hlan ahcun mi kha theihter an rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian nih a thlarau in a lamkaltu mithiang hna le a profet mithiang hna, hna sinah khan a phuan cang. Cu biathli cu hihi a si. Thawngṭha thawngin Jentail mi hna nih Judah mi hna sinah khan Pathian thluachuahnak an hmuh ve cang. Annih cu pumkhat chung nge kha an si cang i Khrih Jesuh in Pathian nih biakamnak a tuahmi ah khan tinvo an ngei ve cang. Kha. Jentail mi hna nih hin Israel mi hna an comi Pathian nih a thimmi miphun an rak sinak ruang i Pathian sinin an hmuhmi thluachuah rosung kha Jentail mi nih an co ve lai timi hi zeitik hmanh ah Judah mi nih an ruah bal lomi, an chun mang zongah an zan mang zongah an ruat bal lo. A sining taktak ahcun an chim tawnmi bia pakhat cu hell mei hi zei nih dah mit loin a alter peng tiah Judah mi lakah biahalnak an tuah i a lehnak cu hell mei mit lo i alter pengtu cu Jentail mi an si. Jentail mi thlarau hell a kalmi kan si. Khakha hell mei alter pengtu a si tiah an ruah cu. Ruat hmanh u. Hell mei mit lo i a altertu cu Jentail mi pen si ko cu timi khuaruahnak kha an i ṭhanpi. Cucaah cun Judah mi nih Jentail mi hna nih kan comi Pathian thluachuah ro hi an i hrawm ve lai ti hi chunmang zongah zanmang zongah an manh bal lo i cucu ai rak thupmi biathli cu si. Zeitik hmanh ah BC chan an chim bal lo. BC kum thong li chungah hin cu biathli cu zeitik hmanh a lang bal lo. Asinain Paul nih hika ah atu cu Thiang Thlarau nih a mithiang hna le a lamkaltu hna le a profet hna sinah a van langhter cang. Cu biathli cu atu cu phuan a si cang. Cu hlan ah minung fapa hna sinah hngalhter a si bal lo. Kha. Kei ka lehmi Baibal caang ruk caang ngai ka van rel lai. Thlarau in atu lio i a thiangmi lamkaltu hna le profet hna sinah langhter a si bangin cu hlan ah mi fapa hna sinah hngalhter a rak si bal lo. Ai thup peng, biathli a si peng. Caang ruknak, cucu thawngṭha bia thawngin Khrih ah Jentail mi hna hi rocopi hawi aa khatmi pum biakam copitu an sinak hi cu biathli cu si. Atu ah Jentail mi hna nih Pathian khamhnak an co ve i zungzal nunnak ro sung bik van rocotu ah an i can i Pathian thluachuah atu an van hmuh ve mi hi biathli pei si cu BC chan vialte lakah ahohmanh nih an khuaruahnak ah a rak lut bal lo. Jentail cu helmei mit lo i a kanghtertu men an si tiah an ruahmi kha atu cu Jentail mi cu anmah Judah mi nih an comi Pathian rocotu hawi an si. Pumkhat a timi hi kawhhran pakhat ah biakamnak a tingcotu kha an si ve ai. Cu biathli cu khuaruahhar ngai si. Cucu Paul nih Pathian nih eh, Jesuh nih pei langhnak in ka sinah phuan cu. Kha Jesuh nih ka sinah langhnak a phuanmi kha a fiang tak tak mi si. Cucaah Jentail ram ah thawngṭha ka chimmi Jentail mi nih khamhnak an comi hi keimah duh in ka ṭuanmi le ka phuanmi ka chimmi a si lo. Hihi a hlan ah biathli a si. BC chan vialte ah aa thup. Aho sin hmanh ah phuan a si lo. Asinain atu cu Jesuh amah hrimhrim nih pei ka sinah vision in ai lang i kal ramhlapi ah kal law Jentail mi hna sinah hi khamnak thawngṭha i chim tiah a ka fial i ka van phuan tikah Jentail mi nih khamnak an hmuh cu. Cu ruangah cun mah hi biathli ka hngalhnak hi ka sinah Jesuh ai langhnak thawngin a si ti kha fel tak takin Paul nih a van chimmi hi tuzing ah a ṭha lawlaw mi kha a si. Caang sarihnak le caang riatnak hi mu caang kua tiang lawlaw in kan ti ko lai cu. Caang sarih in caang kua tiang hi tuzing ah phan kho si law a van rel lai i ṭha te ngai tuah si mu. Caang sarih in caang kua tiang kha van rel lawlaw ko. Caang sarihnak Thawngṭha rian ṭuantu ka si hi Pathian laksawng a si i cu laksawng cu Pathian nih a ṭhawnnak rian a ṭuannak ah hin hmuh awk aa tlakmi ka si lo nain a ka pek. Pathian mi hna lak i a hme bik nak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain Khrih a rumnak a dong kho lomi thawngṭha cu Jentail mi hna sinah chim awk le Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial. Zeizong vialte sertu Pathian nih cun kan hnulei chan chung vialte kha a biathli cu a rak thuh. Oh, kha cu ṭhiamṭhiam cu si ko. Kan hnulei caan chung vialte timi cu BC vialte tinak si. BC ti cu before Christ ti a si. Jesuh vawlei ah a rak chuah hlan BC chan kum thong li chung kha Pathian nih a rak thuhmi si. Cucu atu ah hin a thuhmi cu kha rian thengte kha Pathian nih ka sinah a rak ka khinh. Cu rian a ka khinhmi cu khinh tlak ka si ruangah a si lo eh. Kha rian ka co tlak ka si ruang zong a si lo eh. Hika ah hin chinchiah tlak a simi pakhat cu Pathian rian hi Ṭuan awk i aa tlakmi kan si ruangah a ṭuanmi hi pakhat hmanh kan um lo. Cucu theih peng ding a si. Kei zong hi atu hi kum 50 le kum hnih bak hi thawngṭha chim rian hi ka ṭuan tikah hi Baibal ka rel tikah hin ka nunnak hi Pathian nih a chim tawnmi bia pakhat cu ṭuan awk aa tlakmi na si ruangah na ṭuanmi a si lo. Kha a herh tuk ruang i ṭuanmi a si. Pathian rian hi ṭuan awkah aa tlakmi sinak in ṭuan ding hei si sehlaw vawlei cungah mi pakhat tal ai tlakmi an um hnga maw? Um hlah. Vawlei tahnak ahcun Paul hi a tling bak cu mu. Zeicah? A chuahnak Tarsas khua ah hin Greek philosophy fimnak PhD tiang in a cawng. Paul hi. Kha lio caan, kha lio vawlei kha nan theih dingmi cu Paul chan vawlei, anmah vawlei kha ka ti rak si. Mediterranean rili kam vawlei pi kha Rom nih a uk dih. Cucaah zung paohpaoh ah official in an hmanmi holh cu Italy holh si, Rom holh. Asinain zung bak in an chuah i khualeng an chuah bak ahcun Italy holh kha an hmang bak ti lo. Zeidah an hman? Greek holh kha tlang holh ah an hman. Bazar kalnak ah siseh, tlonlennak siseh, mu zei paoh ah Greek holh kha tlang holh ah an rak hman. Cucaah Greek fimnak kha nih khan kha vawlei kha influence a tuah dih cang, a run dih cikcek. Cucaah kha Greek fimnak kha Paul nih a rak cawnmi si. Amah a chuahnak khua bak Tarsas ah hin PhD tiang a rak cawng. Cun cu hnu ah Jerusalem ah Baibal a cawng i cawnpiaktu minthang bik an timi Gamaliel an timi pa kuttang bak ah Paul hi Baibal a cawng ṭhan i rabbi degree a hmuh ṭhan. An ruat u law. A tling bak Paul hi. Mu minung tahnak lei kam zong a tling bak. Cucaah amah nih Filipi dal thum i aa chimnak ahcun nawlbia zulhnak ahcun nawlbia zulhnak i dinnak ahcun do ka tla a ti bak kha. A zuam zong ai zuam i do a tlami pa a rak si. Galati cakuat hi a ṭialmi ahcun mu Judah mi ka ṭhirual vialte kha ka chawhkanh dih hna ti. Kan pupa phung ka rak cawn lio ah hin ka ṭhirual Judah mi vialte ka chawhkanh dih hna. A sullam cu an hmai bak ah ka chuak i fast ka si zungzal. Paul hi vawleicung tahnak ah a tling bak. Asinain mu tuzing i a caṭialmi nih hin challenge a kan tuahmi hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi rian hi Jentail mi hna sinah Pathian khamhnak rian ka ṭuanmi hi hmuh awkah ai tlakmi ka si ruang i ka hmuhmi a si hrim hrim lo ee. A van ti. Cu hnu ah caang riatnak kha Paul bia hi a luan deuh an timi pakhat a um. Maika zawn te cu Paul hi a luan deuh ko, a bia hmanmi hi an timi um i. Cucu van rel ṭhan nek caang riatnak te kha zei ti? Pathian mi hna lak i a hme bik nak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain Khrih a rumnak Kha kha si ko cu. Pathian mi hna lakah a hme bik nak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain timi a luan deuh e an ti. Zeicah? A hme bik nak hme um kho ti maw? Van ruat taktak hmanh u bia ah khan. A hme bik hi cu um khawh si. Vawlei cung a hme bik cu um khawh a si bak ko. Asinain Paul nih cun a hme bik ka si ti hrimhrim lo. A hme bik nak hmanh i a hme deuhmi a hme bik nak hme um kho ti maw? Minung lei ah minung bian kan te a hme bik nak hme um kho maw? Mai ka let hnik. Zei e na holh ka thei lo kha na holh kha na op ruang. A hme bik cu a hme bik si ko cang. A hme bik nak hme te um kho maw? A hme bik nak in a hme deuh mi kha a um si ko la te. A hme bik nak hme um ahcun a hme bik a hme bik kha si lo cu te. A hme bik ti hnu i cunak hme ti ahcun a hme bik kha hme bik si ti lo tinak si. Cucaah ṭha tein ruat hmanh. A hme bik nak i a hme mi si um kho ti maw? Um kho ti lo, um kho ti lo. Oh, um kho bak la, um kho bak lo mi si. Cucaah Paul hi hika zawn ah hin a biahman mi hi a luan deuh lo maw an ti tawnnak a si. Zeicah? A hme bik ka si i ti sehlaw a luan bak lo. Thil sining bak si an ti. A hme bik hi um khawh si. Asinain a hme bik ka si a ti hrimhrim lo. A hme bik nak i a hme deuhmi ka si. Number in kan rel ahcun number hi a tam lei in a rak tlawm chin lengmang i pahra rak phan. Pahra in a rak tlawm thluahmah i pakua, pariat, pasarih, paruk, panga, pali, pathum, pahnih, pakhat. Number vialte lakah a hme bik cu pakhat. Asinain pakhat a tling lomi teh zei? A hme bik pakhat tling lomi cu zeidah a si? A um lomi. A um lomi. Number in na mit Zero. ca ca khin hei tial law. A a tammi na hong tlawm lengmang tlawm lengmang i a donghnak bik a tlawm bik a hme bik cu pakhat na van tial hnga i cu pakhat a tling lomi cu pakhat tangah cu zeidah na tial lai? Zero si ko la. Oh, na hmaan bak. Na van hmaan ai kha. Zero si. Pakhat a tling lomi cu zero a si. Ha tein tuzing kan Bible cawnmi hi nan ruah ahcun mu a mak tuk. Biakam thar ah hin Pathian mi hmanmi tampi kan hmuh hna. Asinain a hleikhun i Pathian nih a hmanmi cu pakhat lawng a si. Cucu hodah a si ti ahcun Paul hi a si. Zei ruangah dah Pathian nih Paul hi a hleikhun in a hman hnga timi kha a tahnak tampi um ko lai. Asinain tahnak tampi lakah a hmaan bik a simi tahnak cu Paul hi amah le amah zero bak ah ai chiami pa a si caah Paul nih a hmannak hi si te. Zei ruangah dah nihin ni ah hin Pathian nih hman a kan duh nain a hleikhun i a hmanmi kan si khawh lo tiah cun zero ah kan i chia tawn lo i kei zong hi ka si ko cu. Kei zong hi mu Laimi hi kan biachim hi kan i ralring lo i Laimi pawl nih hitihin an ti tawnmi cu rualuk cu Pathian mi hman an ti tawn i kha ka theih tikah khan ka theih lio i an chim ahcun kei cu ka leh colh hna. Pathian mi hman ka ti hlah u. Nan palh lai ka ti tawn hna i chairman chairman a ṭuantu cheukhat nih hin a Pathian mi hman an ka ti ah hin nan palh. Pathian mi hman ka si lo ka ti lengmang tawn hna. Zeicah tiah cun Pathian mi hman ka si lo. Pathian caah ai hmangmi pa ka ti u law a hmaan bak. Zeicah? Kum 18 ka si in atu kum 70 ka si tiang hi Pathian caah ka ṭhawnnak vialte, ka khuaruahnak vialte, mu ka caan vialte ka hman ko. Pathian caan kai hmang bak. Cucaah Pathian ca ai hmangmi pa nan ti ahcun nan palh lai lo. Asinain Pathian mi hman nan ka ti ahcun nan palh lai. Pathian mi hman ka si lo. Zeicah Pathian nih hin hman a ka duh nain a ka hman khawh lonak hi a tam a um tawn. Cucu zei ruangah keimah te kai hngalhnak cu Paul bantukin zero ah kai chia kho lo. Kai chiah khawh lo caan a tam tuk. A thei ve mi ah, a hngal ve mi ah kai ruat peng. Mu kha ka nunnak ah hin a um ding taktak cu porhlawtnak timi ruamkainak timi hna hi a um tawn. Kan thawngṭha bia chimnak hi mi an i hlauh i thlarau tlau nih khamhnak an van co i te hna ah hin kan i ruah hlan ah porhlawtnak hi a rak um tawn. Jesuh nih mi 72 hna a thlah hna i an rak kir lio ah Jesuh sinah khan e na min in khuachia khuavang kan ṭhawl i mizaw zong an lamter i mu an ti. An rianṭuannak a hlawhtlinnak an awngminnak kong kha Jesuh sinah an chim lio ah Jesuh na chimmi cu ehe nan lakah Satan kha ṭektlak bangin a tlak kha ka hmuh dah kaw ti. Ṭek a tlakmi khi a rang taktak ti cu kan theih i cucaah cun zeitluk in dah ṭek khi a ran. Van i a sang taktak mi in a rak tlak i thing le lung a hrawh ning te hna le minung le nunnak dang a hrawh ning nak hi a ruang a ran tuk caah mual ka fak tuk. Khikhi Jesuh nih Satan kha nan lakah ṭek tlak in a rak tlak kha ka hmuh. Cucu zeidah si? Zeidang si loin porhlawtnak a si. An rianṭuannak hi an hlawhtlinmi kha an i porhlaw. Cucaah minung hi thawngṭha bia kan phuannak le Pathian rian kan ṭuannak ah kan hlawhtlin tikah a bik takin mu zawtdamnak laksawng a comi pawl hna hi mi a thla an cam hna i an dam tikah kha damnak laksawng an comi kha an hmang peng kho lo. Keimah ka hmuh tawk zong ah hin mu sau an hmang bak lo. Zei ruangah dah si tiah cun minung hi kan i hngalh hlan ah Satan kha ṭek tlak in a kan tlak i kan thinlung ah porhlawtnak kan nei colh. Mizaw kan camh thla kan cam hna an dam tikah khan Pathian nih a damter timi kha kan theihmi cu sinain midang sinah kan ka nih thla kan chim tikah cun thla ka cam i a dam kan ti kha. Kanmah damtermi dengmang ah khan kan chim tawn. A rauh hlan ah kan i porhlaw. Kha ruang khan Pathian nih a kan hmang peng kho lo. Zawtdamternak a neimi zong hi sau an hmang bal lo. Zei ruangah porhlawtnak nih an nunnak ah hmunhma Satan nih ṭek tlak bantuk bak in rang in a tlak hna. Khakha a poi taktak mi si. Cucaah kan rianṭuannak a zawtdamternak theng si lo na tuah kei cu thawngṭha bia chim ha ka rian si. Thawngṭha bia kan chim i mi an i hlauh tikah khan keimah thil ti khawhnak a si rua ti hna kan ruah tikah midang sinah kan va chim i cukha phung ka chim i mi cusak caan piang thar i khamhnak an hmu i timi kha kan chim tawn i kanmah rianṭuan ruang i thil a cangmi ah kan ruah tawn. A thli tein porhlawtnak mu midang hngalh loin kan chungah hin porhlawtnak hi ruamkainak kha. Kha thil kha tuzing kan cawnmi nih hin a hun langhter ning cu a fiang tak tak. Paul hi zei ruangah dah Pathian nih a hleikhun in a hman kan ti ahcun a nun ah hin porhlawtnak nih hmunhma a la bal lo. Ah, tuzing kan cawnmi Paul kha zei ruangah dah a luan deuh rua tiah an ti kan ti ahcun a hme bik ka si ai ti lo i a hme bik nak hmanh i a hme deuhmi ka si a umtuning cu zero bak ka si ee aa ti khawh tikah hin Pathian lianngannak kha amah ah a lang chin chin. Nihin ah Pathian rianṭuantu hna nih hin Paul nun hi i cawn taktak sila kan nun ah Pathian hmai ah zero bak ka si ee i ti kho usih law Pathian nih hin a kan hman ko lai. Kei zong ka chim cang kha ka ti khawh lo caan a tam tuk i. A caan caan ahcun tu lio Facebook chan hna ahcun mu Facebook hna ah cheukhat cu rit hai buin an ṭil rua tiah ka ruah caan hna um i anmah cu ka va hmu hna ṭung lo i ka hna nih dik lo tuk in Bible lo ning tuk in an rak ṭialmi ka hmuh tikah a caan caan ah ka thin he a ka sawh tawn i lih chim hlah ka ti i lih zero na chim Bible um lo lih chim hlah ka ti i ca ka ṭial tikah khan aw a caan caan ah cun ka bia he fak mu ka ti. Le Pathian biatak a si lo ning i an rak ṭial an rak chim ah khan ka nunnak kha a caan caan ah i zeikhom man sela an phaknak tawk a si cu teh Pathian biatak an pemh lo caah si ee ti anmah kha zaangfahnak nei i zawnruahnak nei thana campiak ding kan si nain khati khan si loin an bia ning in lehrulh hna kha a caan caan ah ka tim ve tawn cu ka leh tawn hna i lih chim hlah ka ti naite zong ah khan lih an chimmi a fak tuk cang ka ti lih chimmi Satan sin in a rami si Bible ah lih cu Satan bak in a rami si hmanung bik i ka post mi hna cu mirang ca ka tial chih maw who love and practice a lie a ti bak ko. Lih kha a tlaihchan, love kha tlaihchan in leu sala dawt ti bak a si. Lih kha an dawt i practice an tuah a taktak in a hmangtu hna cu lih vialte pa khuachia fa an si tiin caan ha Zeicah? Lih rumro a simi hna hi Facebook ah an post mi ka hmuh tikah hin aw hihi zeitin dah si ka ti a caan caan ah cun i in khawhnak hi Laimi nih hin kan nei lo kei zong ka nei tawn lonak caan a um. Asinain kap khat lei ah Pathian biatak a si lomi kha Pathian biatak hmangin lih a si zia hngalhter hi kan rian a si caah a si. Cucaah cun kei zong tuzing kan Bible cawnmi kei zong ka cawn ka cawn liopi si ka thiam kho rih lo. Cucu zei Paul nih zero a siah zero ai chiahmi hi kai chiah khawh lo caan hi a tam tuk. Cucaah a ngaitu vialte zong mu Zumtu kan si Khrih keneh kan zulhnak ah hin zeidah biapi bik timi biahalnak um seh law. Zero ah i chiah khawh peng tluk hi a ṭhami hi a rak um hrim lo. Pathian hmai ah zero ka si. Zei hmanh ka si lo. Pathian cu zeizong vialte zeizong a si. Jesuh cu kan zeizong timi hi a rak ṭha ngaimi bia a si. Jesuh cu zeizong ah kan zeizong a si. Kannih cu zeihmanh kan si lo, zero bak kan rak si timi i hngalh chuah hi a biapi taktakmi tuzing i kan cawnmi kha a si i cuti zero ah aa chiah caah zeidah a tanglei ah kan van hmuh ti ahcun a rum taktakmi Khrih velngeihnak thawngṭha bia kha Jentail mi hna sinah chim dingin hi rian hi Pathian nih ka cungah a khinhmi a si. Zero ka si bu bakin hi rian hi ka ṭuan. Keimah cu zero ka si lio ah a rum taktakmi Khrih zaangfahnak thawngṭha bia kha Jentail mi hna sinah chim dingin Pathian nih cu rian cu ka cungah a ka khinhmi si. A va ṭhat khawh ning cu mu. Hi nun hi cawng kho cio si lo. Zeitluk dah ṭhat lai ti. Kan phak tawk in thawngṭha bia nan chim lem lai lo. Nan nih ram thumnak kalmi cu rian nan ṭuan i ni chia te rian nan ṭuan. Sier, ka in thawngṭha bia chimtu ding ah Pathian nih aan fial hna seh cun na rian zong kal tlang chim ko. Asinain kha theng kha si lo zongah nangmah le na ti khawh tawk in hi thawngṭha bia karhnak rian Bawipa rian hi na ṭuan khawh na ṭuan ko lai. Pekchanhnak zong na ṭuan lai, thlacamnak zong na ṭuan ko lai. Kha nan ṭuan tikah philh lo dingmi cu Zero ka si ti i hngalh buin kan ṭuan cia a si ahcun kanmah le kan tawk te cio ah Pathian mihman si khawhnak kan nei. Pekchanhnak hin Pathian rian na ṭuan zongah mu Pathian mihman na si kho ṭhiamṭhiam. Peknak hna hi mu van pek khawh ahcun a pek khawh lomi hi zong te fawi te cu. Cheuhra cheukhat hna hi pungman in nan pek khawh ahcun a pe kho lomi nan theih ahcun nan zop te hna lai. Khakha kan thinlung ah porhlawtnak a um tinak si. Kanmah nih kan pek khawh ruangah a pek khawh lomi zomtaih cu a ṭha rimrim lo. Cunak cha cun kan pek zongah hin zero sibu tein pe usih law thawngṭha bia karnak caah tiin nan pekmi zong hi zero ka si ti hngalhnak he pe usih law cuticun a sunglawi chin chin lai timi kha tuzing ah a thar in hngal hna usih law te. Kan cawnmi cu a ṭha lawlaw caang khat in caang kua tiang tuzing hi kan phan ah ruat usih. A sunglawi taktakmi kha Paul nih Jentail mi nanmah ruangah thong ka tla a timi hi a hmaan bak. Zeicah Efesa khuami Trofimas kha Jerusalem temple a luhpi rua ti an ruah caah an tlaih i thong an thlakmi si. Cucun biathli ka hngalhmi hi langhnak in ka hngalhmi si a ti. A dik bak zeicah Jerusalem a um lio ah Paul kha Jesuh kha a sin bak ah hringhram in vision in aa lang. Cu tikah Jentail mi sinah thawngṭha chim dingin a fialmi si ti kha kan hmuh. Cu Jentail mi hna sinah thawngṭha a chimmi cu chim awk tlak ka si ruangah a si lo. Hi rian hi ka tlin ruangah ka tlak ruangah Pathian a ka khinhmi si lo eh. Cucu van chim loin mithiang mi vialte lakah a hme bik nak hi a hme deuhmi ka si nain dah kaw a rum taktakmi Khrih zaangfahnak thawngṭha chimtu dingah Pathian nih a ka ruah ko cu ti hi tuzing kan cawnmi cu si a ṭha law law i a ngaitu vialte zong thluachuah nan hmuh lai ka sung bak maw kha tuzing cu vial nong si law Pathian nih kan cawnmi cungah kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen amen ṭha tuk ṭha tuk ka pa. Ah si ah ka pa chikkhat te biahalnak te pakhat te um le caan um hnga maw? Ye um e um a um ko. Ah ka hin a bawi timi si le ah Johan cakuat Johan cakuat voikhatnak dal nga caang hleiruknak kha a si lai ti thipi tlak sualnak a tuahtu kha thlacam piak hna hlah u timi zawn kha a si lai i a pakhatnak ah Thihpi tlak sualnak hi zeidah a si ti kha si. A pahnihnak ah thihpi tlak sualnak a tuahmi hna hi thlacam piak lo zong ah a ṭha ko tinak maw a si timi kha biahalnak te kha van um si. A ṭha tuk. Kha na biahalnak kha a biapi ngaingaimi biahalnak a si. Cun a ngaitu vialte zong nih fel tein kan theih a herhmi zeidah si ti ahcun thihpi tlak sualnak a ti tikah khan a sualnak tu kha zeidah a si hnga thihpi tlak sualnak cu zeidah a si hnga ti kha a sualnak kha zeidah a si hnga tiah hlathlai kan i tim. I cunak hin a biapi deuhmi cu a hram kha si. Zei? Thih a timi kha. Zei thih? Zei bantuk thih dah si hi thih hi? Timi kha hlathlai hmasa hau. Cucu hngalhfiang dingin a herhmi cu Baibal nih hin thihnak phun thum a cawnpiak ti kha hngalh bak ding. A pakhatnak thihnak cu thlarau lei thihnak si. Cucu kan taksa a nung ko, kan thlarau zong a thi lo, a nung ko nain thlarau lei ah mithi kan si kho. Cucu dal hnih ah kan cawn cang kha. Thlarau lei ah a thimi nan si lio an nunter hna. A sullam cu Pathian he pehtlaihnak a nei bak lomi nun hi thlarau lei ah a thimi nun a si. Oh, kha thihnak phun khat. Mah kha kha Johan chimmi si lo. Theih peng ding thlarau lei thihnak si lo. Cun a pahnihnak, a pahnihnak cu thlarau zungzal hell mei i a kal khi thihnak khi Mirang nih eternal death an asiloah second death zungzal thihnak asiloah voi hnih thihnak Bible bang an ti kha. Zum lo tu hi a taksa thih tikah a thlarau kha zungzal a mit lomi hell mei a kal i cucu Bible nih thih a ti ṭhan. Fel ten theih ding. Kha zong kha hi Johan i thihpi tlak a timi thihnak kha a si lo. Hell kalnak a si lo. Cucu theih hau. A sia zei thihnak dah a si? A tangmi pakhat lawnglawng um. Zei? Pum thihnak si. Cucaah hi Johan cakuat hi mu pum thihnak sual si. Mah khakha zumlotu nih an tuahmi si lo. Zumtu a si cangmi a hrin ṭhanmi nih pum thihnak tiang a simi sualnak an tuah. Baibal ah khuadei dah kan hmu? A bik takin Korin cakuat khat pakhatnak khan um i cuka ah dal nga ah hodah thi kan ti kha. Korin cakuat pakhatnak dal nga ah cun a pa nupi a ihpitu pa kha a taksa cu Satan sinah hrawh dingin pek siseh kha. A sullam taksa hrawh cu zei? Thih bak si. A taksa kha thi seh. Vawlei cungah nung dingah aa tlak bak lo. Zeicah? Amah ca si loin midang zohchunh awk a tlak ti lo. Midang ca tluknak a simi a si caah midang an tluknak dingnak cha cun amah a taksa thih kha a ca ṭha deuh ti kha a chim. Cun cucu dal nga si. Dal 11 ah khan zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun Korin khua i zumtu hna hi mi tam nawn an thi. Kei ka ṭialmi Baibal ahcun tam nawn nan i hngilh. Hngilh kha thi a si. Zumtu thi cu hngilh si. An taksa thi. Cucu zei ruangah zumtu an si hnu ah an tuah awk a si lomi an tuah tikah Pathian nih dan a tat hna, a chimhhrin hna, an taksa thi, an thlarau tu cu hell ah a kal bak lo ti kha Baibal nih a chim. I van rel ta hmanh sila zaangfahnak ten kuatkhatnak Korin dal 11 kha 30 cang 30 le pahnihnak kha van rel ta hmanh law zaangfahnak ten mu. Cang 32nak kha a fian deuhnak 30 le 30nak khat van rel law 30 in 32 tiang. Cucaah cun pei mi tampi nan zawt nan fah i a thih zong tlawmpal cu nan thih phah kha a si cu. Kanmah le kanmah kha ṭha tein kan i dah hmasa ahcun Pathian biaceihnak kha kan huat lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sinah sualphawt chih kan si nakhnga lo caah a si. Cucaah ka u le ka nau hna, Bawipa zanriah oh, a za cang. A za cang. 32 kha van rel ṭhan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sinah sualphawt chih kan sinak hnga lo caah a si. Ah, vawlei sinah sual phawt chih kan sinak hnga lo caah a si. Vawlei a timi cu zum lotu hna sinah sual phawt chih hell kalnak biaceihnak a si lo. Pathian nih dan a kan tatmi hi vawlei mi hna sinah sual phawt chih hell kalnak ding caah si lo. Kan taksa tu kha Pathian nih dan a kan tat i kan thi. Cucaah cun kha na halmi Baibal hi hmailei ah chin cio. Johan cakuat pakhatnak dal nga i a chimmi thihpi tlak sual a timi zei thih? A sualnak kha a biapi lo. A sualnak nak na biapi mi cu thihpi tlak ti zei thih? Zei bantuk thih? Kan ti si ahcun hi Johan i thih a timi hi zungzal hell meikal thihnak a si lo. Thlarau lei thihnak zong a si fawn lo. Zei thihnak? Pum thihnak a si. Zumtu pakhat khat nih pum thihnak tlak sualnak a tuah ahcun kha kha thla va cam hlah u tinak si. Thla va cam hlah u zeicah a pum kha thi ko seh. Zeicah pum thihnak tlak sualnak pe tuah cu Pathian nih dan a tatmi si. Zeicah a fa si caah dan a tat. Dan tat timi kha chimhhrin a si. Pathian nih chim a hrin a chimhrinmi si. Cucaah khamhmi Pathian fa nih zoh dawh lo tukmi vawlei cung sualnak a tuah ahcun Pathian nih a chimhrin lai i a taksa kha a lak lai a thi lai. Kha kong kha Johan nih a chimmi a si caah thihpi tlak sualnak a tuahtu kha cu thla camh lo ding a thi ko lai. Nan camh zongah a nung hlei lo a thi ko lai taksa kha. Sinain khakha a thlarau hell a kal lai tinak si lo. Pathian nih a chimhhrinmi dan a tatmi a si ti kha a chim duhnak si. Fiang a fiang a fiang kho taktak si. Tha tuk. Si se se. Se kan i lawm tuk. A rak ngaitu zong na na diriam theo lai tiah khan ka ruak ve ko i keimah zong nih tha tuk ka ti ve. Biahal zong na thiam, ka ka pa zong an van leh ning fiang fai tuk kan i lawm. I tuzan hi program dang tete kan ngeih hna caah biahalnak dang tete van ummi kha thaizan ah kan pe kan pe ti lai ti kha zaangfah kan in nawl hna. Kan i lawm tuk. Vai ah hmailei ah Pathian nih damnak tu kan pe seh, kan tong lengmang hna lai. Tuzan kan program cu mah vial in van si lai i ho paoh siang lo bu tein i ruat thiam ko ne hna usih ti kha van chim ta ka van duhmi si. Le ka pa tu nih thla a van kan campiak lai tuzan kan program cu. Hi vial si ko lai. Thaizan ah kan tong te hna lai. Te Pathian nih tonnak caan ṭha kan pe te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah a thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa tuzing zongah sunglawi tak takin caan na kan hmanter kan i lawm i Paul na rianṭuantu a dirhmun a rak ṭialmi hna hi zeitluk in dah kan caah a rak ṭhat i a rak sunlawi ti kan hngalh lengah Biahalnak hna an nei kho i a lehnak hna kan neih khawhmi hi zeitluk in dah sunlawi, na thluachuahnak ngan ti kan co kan i lawm i hmailei zongah na bia hi cawn ṭhan lengmang kan timh. Hlawhtlinnak tu cu kanmah kut ah a um hrim lo ti kan hngalh caah caan ṭha chungah kan hruai rih law kan umpi hram ko rih tiah hi nak te na tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha Se kan lawm tuk ee, kan lawm tuk. Pathian seh nan dihlak mang ṭha mu. Hello. Mang ṭha u.